ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ngasi mayamgi mafamda kodon tawjagadoriba warisi maming Christmas ki ahing mayam punna warisi taminasi ayukki matamni thoiba mahaki phaung aduda hawatkanni haiba kawgai ningadana tumli asum thoibana tumlingaida mahaki fonda ring ama laami phone ring call adu thoiba makul aduna mama aduna phone adubu thirami phone adubu thoibana paikhalami hello itaw kadoraki mahaki singmi marup itaw hairaki itaw ngasidi ekoigi Christmas numitni nang horen ekoida lakera itaw as aidi ikaw kawreni hoi horendo numitarum darum tabudo aduda illaaki itaw adudi phone thamage ko haduna phone adubu thamki thoiba phaungdagi hakam chanduna mapalomda tholai thoibagi mama lembisu hinsang manduna layami mamana ibungo namu khara nganna hawatpa kai dogeni nasadu nungairoini jahau thenganuni thoiba ima ngarang se tumbase khara thengkhre aduna tum hokop khara thengi ado horen numidang di agi sakha purano ai Christmas yaw chatoini ai gi maru amaki thoibegi mama lembi ibungo ngasidi mapan thoning dabani ima se ngasi je mangamna nungayamte as ima mangi wabo kaisu khalun adudi ai jingya singtogige asumna haiduna thoiba thokhayami thoibegi mama lembi ibungo nangbo tikhel lakhe pachi tawganune hayami insangan baloyaduna mahaksu chakhomlomda changkhirami asumna haukibana numitaramni numitarum darum tawbaduda thoiba mahaki kada mafi loisali thoiban mafi loisalingaida mahaki phone da ring laan phone ring adu mahak marupki oyami itaw ai loisaliye adudi itaw nang lao ko ai thamage haduna mahaki marup adu phone thamkhre thoiba loisanba loiraduna tholaklami mama famduna layami ima ai loisama loire mama adu wa ngangdi tumina adumak lay thoiba ima thenga oye nganna halaki aiju chatning banati aigi marupto nungai roi tawbani mama fare fare satho uro ado nganna halaknaba tawko matam phatti hoi ima adudi ayamu chalukhigi hairaga thoiba tholaklam maki gari adubu thoiba intoktuna gari adu thauraga asum laami thoiba gari adu asum thaurai adubu lamang hoi kaigoi tawba amakakta thoibagi gari adu start mutkiram thoiba as kadawa januni thengkala kanjida hojik pung taruk tadure horen halapladi thengani haduna gari adudagi kumtharam thoiba maki gari adu kikadu hanjan kauram asum kaurokpana kikadu start hore as yadi yareda thoiba gari adu dam kakhalam gari adu ham thauba hawroklam asum thorokpana maki marup adugi yumadu jawre mi maya maram langtuna remki maki marup ubada maki singmi maruptuna chenchale itaw nang lae lao ai ngasai dagi nang ngairaga laripani lao changase as itaw ngasai ngan laksan gari ase start mutkidana am lambi da siam maglai o itaw phare lao changase haduna makhoi chaba thakpa kayama tawre asumna loiraba matungda thoiba chatnaba thorang tawrami thoibegi mamanaba itaw adudi chaloko nang le osuyade halloko haduna hayami thoiba itaw lekpudi lekningi adubu ekhoigi imado aduna ngasisi nganna hallo haibani adu thengkhre konna matang chab amada leage ngasigi hallagi haduna thoiba tholoklami thoiba mahaki gari adu intoktuna thauroklami asum gari adu thauduna thoiba laam mi kaya chatnada mafamni imam mammi thoiba masada khradi khautak jai
asum gari adu thorokpana thoiba hanagi matawgumna gari adugi start adu khamuk mutki thoiba as lamangsida karimuk tawra janone thoiba kumtharai hanagi matawgumna thoiba gari adugi kick adu hanjanjana kaurami as sidi yadwene hanjanjana try tawrami adu gari adu start ho haiba yadre thoiba mamakut adu makokta hape upai laitre inba natana amama marak aduda thoiba gari adu tam tam asu ilai asum ilingai tanja asida gari adu khangpha phabagumna kanagumba mana phabagumna thoiba tawrai thoiba inba ngamdre thoibana tungum toktuna yengai adu kana sulebade uti thoiba masado mangna pikang mahorai namdana gari adu inna honari adu gari adu khangpha pharaga thadorpagumna thadorai thoiba lebak makhat upak pagatui thoibana nongkhalakpada karomdaginu khangdi sawmama samnang satki thoiba fuklaun hogalai mahak gari adu hontoklamaga maikai khangna chen mahorai thoiba karino hojgidu karino haduna thoiba maikai khangna kuchen cheli aduga maki tongdaju miyoiba amana tanarakpadongna tawi thoiba kanano tanarido kanano haduna thoiba kweng yengi adu kanaso laibade ude ngak lairaba matungda nupi amagi ningamdana kapi khonjen thoibagi nakongda tarammi hik laun kapi khonjen khonsel adu tarubada thoiba amuk hen masada akiba faure mamana mangnungaiti chatkinu haibra thoiba khangning ningsingai thoiba mamita irachianduna kappa haurai amuk hogolle amuk chat phaurai mak mayumagai khangdre lambi mangba haibado thoiba oire thoiba karom chatkani haiba mahak makokta makut haptuna khangli akiba kayasu khangli lambi mangbagi awabasu thoiba nangli asumna thoibana gyan mangduna lairingai tanja asidani manakta hauramba wasing adu mathong warang khangdan haiba haurakki matau adu ubada thoiba makai khangdana chenba haurai thoiba asum chelakpada nung amada panduna khudi thiki tanja aduda thoiba gyan adamak mangduna takre thoiba gyan tarakpada mayumda layami maibana mahakpu yangammi thoiba laitin khoyamdagi fakhi adubu mamana haibe filamadi thoiba dasadu taramdabasu yai wari asi matangsida lohanjare mayam matam khara video thagaludre warau biroi aisi handakse thabak khara chil ngasi si Christmas numini masiga mari lainana ngarang asi wari khudakta ijabani wari sida sokiba ngamkiba kyawasu mayamna ngakpigani wari asi asengma thokiba thodok natte babna sagalaga ijabani masida mayamna asengbani haina khanbidanaba mangi famda haijari ngasigidi kanarasi haina haijari kanara